Fáilte isteach go dtí an darna cluiche leathcheannais agus Londain ag tabhairt aghaidh ar Nua Eabhrach. Cé a bheas sa gcluiche ceannais le Meiriceá? Feicfidh muid linn faoi ar a laghad 60 nóiméad agus bhuel mar a chonaic muid sa gcéad leath, b'fhéidir beagáinín lena chois sin. Tosóidh muid le foireann Londain agus athrú amháin déanta ag Londain ón fhoireann a bhí roghnaithe acu i rith na seachtaine agus sin nach bhfuil Aidan McGarvey, an leathchúlaí láir, eisean níl seisean in ann tosú. Tagann Sean Gaynor isteach i ngeansaí uimhir 17. Caolan Doyle tá idir na postaí, taobh amuigh tá Jack Power agus mar a deir mé Sean Gaynor Roghnaithe in áit uimhir a sé ach ní dóigh liom go dtosóidh sé san ionad sin. I lár na páirce, tá Conor Redmond agus captaen na foirne, sin Noel Maher, deartháir le Michael dar ndóigh, tá bainisteoir sinsir foireann Londain. Sna tosaithe ansin tá Luke Morahan dá shlat, Ali Carney ag 14 agus Conor Redican agus Sean McCready ag 13 agus 15. Do Nua Eabhrach, bhuel neart acu seo le taithí le roinnt mhaith blianta sa gcomórtas seo agus Patrick Gearin atá idir na postaí do Nua Eabhrach. Dylan Curran ag uimhir 3 agus leathchúlaí láir sin captaen na foirne Rory O'Riordan. I lár na páirce, áit a bheas an-an-tábhachtach tá Fintan Corbett agus Conor Mathers agus sna tosaithe ansin tá Jack Gleeson ag 13, Brian Coughlan ag 14 agus Shane McElligott i ngeansaí uimhir 15 do Nua Eabhrach. Agus an réiteoir don darna cluiche, sin é fear as Cumann O'Dwyers anseo i mBleá Cliath, sin é Ian Howley agus Andrew Smith as Contae na Mí agus Stephen Fagan as Cill Mhantáin atá ag tabhairt cúnamh dhó. Agus, bhuel, caithfear isteach an pheil anseo ag leathuair tar éis a 7, sin an plean a bhí ann. Bhí sé le tosú dar ndóigh ag a 7 a chlog agus, bhuel, píosa maith anois ó bhí Londain ag téamh suas. Agus tá siadsan ceapfainn réidh. Agus bíonn sé deacair ar na himreoirí nuair nach bhfuil cinnteacht cén t-am atá tú ag cur tús leis. Agus Nua Eabhrac fós ag téamh suas, feiceann sibh taobh láimhe deise. Níl Londain, tá Londain ag fáil faoi réir do Órán na bhFiann, cheapfainn. Agus an réiteoir, bhuel, seisean atá i gceannas anseo. Ach tá 3 nóiméad b'fhéidir le dhul go dtí leathuair tar éis a 7. Nó Meiriceá, bhuel, Tá siadsan cáilithe don chluiche ceannais théis am breise agus bhí siad ag iarraidh dhul agus an athlonnú recovery a thosú láithreach bonn. An mbeidh siad i derby mór Mheiriceá le Nua Eabhrach Dé Domhnaigh nó an mbeidh siad le Londain? Ach feicim bainistíochta Londain a dhul trasna ansin tá leaids Londain fáil faoi réir d'Órán na bhFiann. Agus tá Nua Eabhrach fós ag téamh suas. Agus bhí Londain amuigh faoi scáth na gréine ar feadh píosa ach cheapfainn go bhfuil réiteoir réidh anois le tús a chur leis an gcluiche agus beidh Órán na bhFiann ar dtús ann cheapfainn. Agus an gléas méadaithe gutha ní an ceann is fearr ar fad anseo i Bhaile Aba agus painéal Londain. Cinnte go bhfuil siad ag fáil faoi réir. Am breise agus ciceanna éirice más gá. Ach ar dtús beidh Órán na bhFiann ann anseo i mBaile Aba. Agus ansin caithfear isteach an pheil don darna cluiche leathcheannais i gCraobh Shóisir Peile na hÉireann na bliana seo. Órán na bhFiann mar sin seinnte agus an fear taobh linn as Londain agus an bodhrán aige. Agus é sin sásta thug sé an brat leis níos túisce, tá an bodhrán anois aige agus Londain cheapfainn ag imirt le cóir na gaoithe sa gcéad leath seo. Tromlach na himreoirí seo ar fad. Imreoirí ar fad, rugadh is tóigeadh i Londain nó sa mBreatain agus Nua Eabhrac mar a chéile. Agus is deas é sin a fheiceáil go bhfuil siad ag fáil seans anseo. Ach cinnte ba bhreá le Nua Eabhrac castáil le Meiriceá sa gcluiche ceannais, a bheadh lá iontach speisialta an t-am sin i bPáirc an Chrócaigh. Slua mór a bheadh ann go Bhaile Átha Cliath agus Ciarraí agus ar ndóigh ceangal idir an dá thaobh sin leis an dá cheantar. Ach tá Londain ag iarraidh féin a bheith ann. Na foirne seo ar a chéile sa gcluiche ceannais na bliana seo caite. Agus an réiteoir anois faoi réir agus muid ag tarraingt air. Cúpla nóiméad sa mbreis. Leathuair an chloig níos deireanaí ná bhí muid ag ceapadh. Agus téamh suas déanta le píosa maith ag an dá thaobh seo faoi dheireadh thiar thall. Tá siad ag fáil seans agus feicim Conor Redican ansin thíos fúinn. Díreach fanacht le chuile imreoir leis an pháirc a fhágáil ach caithfear isteach an pheil faoi dheireadh. Darna cluiche leathcheannais. Bhí faighte ag Brian Coughlan. Ag imirt i gcluiche ceannais na bliana seo caite. Tá sé riste ansin le dhul i mbun seilbhe, faighte ag Lorcan Kennedy. Bliain iontach don ag Nua Eabhrac go dtí seo. Bhuaigh siad craobh iomána eile níos túisce i bPáirc an Chrócaigh. Agus go leor na foirne faoi aois ag go maith ag Ráth na Féile chomh maith. Costas mór le baint leis an t-am ar fad ach is deas iad a fheiceáil anseo mar atá Londain. Noel Maher le Michael, bainisteoir sinsir Londain. Agus seo é Noel dul chun cinn, amach fada le Eoin McKivenny. Agus Londain ag imirt leis an ngaoth agus b'fhéidir gurb in an rud a chonaic an dá thaobh sa chéad chluiche. Caithfidh tú brabach a dhéanamh amach as an ngaoth sin mar tá sí níos láidre ná a bhreathnaíonn sí. Rud cén fear atá ag imirt le Cumann Tara i Londain. Fanacht go dtiocfadh duine chun cinn. Ní thagann éinne in aice leis agus liathróid caillte aige faoi dheireadh. Beidh sí seo contúirteach, briseadh sí amach na cearnóige agus bhfuil sí sábháilte ag an gcúl báire. Tá sí sábháilte ag an lánchúlaí agus leathchúlaí láir agus cic amach a bheas ann. Leath-sheans ar chúl ansin ag Londain ach níor tháinig siad, níor dhein siad tada as. Agus an chéad cic amach a bheas ann go chúl báire Nua Eabhrac, Patrick Gearan, as Cumann Rockland. Ceann buailte íseal agus tá sí gafa ar an dá iarracht ag Nua Eabhrac an t-ádh leis an t-am sin. Ar aghaidh le Londain an ceann sin a phiocadh suas, cúpla coiscéim sa mbreis. Anois bhfuil cúnamh aige. Go maith an t-am sin ag Fintan Corbett, téann sé chun cinn chomh fada le Ian Kavanagh. Kavanagh anois ag iarraidh gearradh isteach sin go deas ag Kavanagh. Ach liathróid caillte aige, faighte ar ais aige dara iarracht. Tá sé faoi bhrú, caitheann sé siar chomh fada le Chris Mulvihill. Mulvihill slogtha suas, ag iarraidh fáil réidh leis, ach is déanta ag Londain. Agus Londain anois le Conor Redican. Sa lár leis féin tá Luke Morahan. Fear as Tara. Agus luas leis an ionsaí seo ag Londain. Fear lár páirce Noel Maher. Fear an Tower. Liathróid deas seo sa spás casann an lántosach sin Ali Kearney. Fear Naomh Ciarán. Donncha Byrne i mbun seilbhe agus Conor Redican. Socrú rudaí síos. Breá leis an gcúl báire deas chun cinn Caolán Doyle. Ní fheicfidh muid é sin mórán anois le hais an bhliain seo caite ach tá an fear seo in ann scóranna a aimsiú. Deirtear go bhfuil sé an-mhaith an ciceanna saora chomh maith más ann iad. Noel Maher. Sos anseo ag Conor Redican. Na himreoirí ar fad ag Londain, duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear taobh istigh den líne cheithre slata déag, na bhfacthas líne slat is 20. Doyle ag Maher. Duine éigin ag teacht ina threo ar ais ag an gcúl báire. Nua Eabhrac sásta anois suí siar agus sin an fear ar thosaigh Sean Gaynor. Gaynor ag iarraidh gearradh isteach ar an deasóg. Arís siar fada leis an gcúl báire. Caolán ag casadh. Doyle ag tabhairt faoi. Tá sé seans againn ach an ceann sin amú. An iarracht is measa riamh ó Caolán Doyle as Cumann Naomh Ciarán. Caith sé an bóthar fada ina siar anois ar thaobh na láimhe deise ar ais fada leis an gcúl. Agus cúl báire Nua-Eabhrac, Patrick Gearin a thógfas an ceann seo. Gearin. An ghaoth sin ag fáil níos láidre, tá go maith ag Corbett. Tá an-mhaith ag Corbett, tá riail na buntáiste aige. Fear taobh leis an leathchúlaí Rory O'Riordan, captaen na foirne. Corbett fós ag imeacht leis. Anois bhfuil sé in ann scór a aimsiú. Ach bhfuil ceann fós. An ceann sin posta buailte aige mí-ádh. Agus tá sí fanta san imirt. Sin fan an scór mar atá, 0-0. John Lavelle anois Tír Chonaill Gaels. Ceann sin ach bhí an uillinn mícheart aige agus é léite ag an lánchúlaí ar dheis. Sin Paddy Mathers. Conor Mathers anois. Agus ar ais fada Danny Corrigan as Shannon Gaels. Spás anseo an taobh seo ag Ian Kavanagh. Pas beagáinín taobh thiar dhó foireann roinnt imreoirí an-óga aige Nua Eabhrach. Roinnt acu ag imirt mar deir mé Féile Náisiúnta na nGael le cúpla bliain. Agus cuid acu i ngrád Roinn 1. Corbett ach fada le Chris Mulvihill. Martin Kennedy as Cumann na Rangers. Mulvihill ceann íseal ach sin léite an t-am sin ag Eoin McKevenny. Scór anois ag teastáil dóibh a shocrú síos. Riail na buntáiste ach tá sin seilbh fós ag Terry Gallagher. Sin an lánchúlaí Jack Power. Casann sé siar fad le Gallagher arís. Bhí riail na buntáiste ag Londain, sin ceann dainséarach isteach. Pas deas. Ach níl an láimhseáil iontach. Agus Seán McCready casadh siar agus an ceann seo faighte ag Conor Redican agus an chéad scór faighte ag Londain. Agus scór deas acu. D'úsáid siad seilbh na liathróide go deas agus é críochnaithe go deas acu. Tar éis díreach caint le Chris Mulvihill ar an dá shlat faoin ngreamú deireanach agus bhí sé deireanach, bhí riail na buntáiste ag Londain ach d'úsáid siad é. Cic amach sin fada. Conor Redmond ag iarraidh an liathróid a choinneáil agus í sin déanta go deas aige. Danny, Danny. Anois agus seilbh aige. Spás aige. An scór faighte aige go dtí seo. Luke Morahan. Luas faoin ionsaí seo ag Londain. Isteach do McGreedy. An géar ag Seán ach cuimhnigh go bhfuil Londain ag imirt leis an ngaoth sa gcéad leath seo. Noel Maher, tugann sé siar fad le Eoin McGivney. McGivney siar ag Redican. Muinín aige théis a chéad scór, ag casadh ar an deasóg, sleaschéim le dhul thimpeall an t-am sin ar an gcosantóir agus scór deas aige. Ní raibh mórán rogha ag Lorcan Kennedy ach scaoileadh leis. Agus Conor Redican leis an darna scór, Londain 0-2 gan aon scór fós ag Nua Eabhrach. An uair seo, ciall aige maor cúil, cúnant don réiteoir agus an liathróid sin a ghlanadh mar tá níos measa ná fanacht leis an gcúl báire riocht 20 slat. Deacrachtaí anois ag Nua Eabhrach leis an gcic amach seo, ceann eile gnóthaithe ag Londain, tá agus í gafa go deas san aer ag Conor Redmond. Ach botún déanta agus í faighte ar ais ag Nua Eabhrach. Conor Mathers leis féin ach scór anois ag teastáil ón fhoireann ón Big Apple 8 nóiméad caite. Kavanagh isteach sa lár. Kennedy. Déanta go deas ag Kennedy ach tá sé faoi bhrú beirt, casann sé siar. Déanta go deas chomh fada le Danny Corrigan. Jack Gleeson le ciumhais na bróige, iarracht mhaith ach níl sí ann. An iarracht is measa chun é le bheith féaráilte go Jack Gleeson. Bhí sí ard ceart go leor ach ní raibh sí cruinn. Is réiteoir ag cur stop leis an gclog, dá neart cluichí ar bun anseo an t-am ar fad i mBaile Aba. Agus iománaí óga a dhul taobh thiar ar an bpáirc uile aimsire. le dhul ag imirt cluiche ach seo cluiche leathcheannais na hÉireann. Agus faoi láthair Londain sásta go maith, 2 chúilín chun cinn ach tá siad ag imirt leis an ngaoth sin. Ceann sin ag briseadh. Anois ag gafáilte go deas ag Londain. Tá sé déanta go maith i lár na páirce. Faighte ag Morahan. Anois bhfuil rogha aige taobh istigh. Cuireann sé ceann isteach i dtreo Ali Carney ach é sin léite. An t-ádh le cosaint Nua Eabhrac mar ní raibh sé ag breathnú ar an liathróid an t-am sin. Faighte ag Matters. Réiteoir ag rá le imreoir Nua Eabhrac a bhéal a dhúnadh. Ní féidir a bheith ag tabhairt amach an réiteoir. Cuma más leat an cic saor. Dylan Curran anois lánchúlaí. Fear mór láidir. Mulvihill. Ach níl ach sprioc amháin ag Nua Eabhrac ansin. Is maith liom chomh tríd na lámha. Ian Kavanagh. Kavanagh íseal, preabfaidh sí sin. Agus na lámha amach sin ag líne lántosach ach cosaint mhaith chomh maith acu. Greamú féaráilte déanta an t-am sin ar Jack Gleeson, tá sé faoi bhrú. Faighte ar ais ag Gleeson agus faighte ar ais ag Brian Coughlan. Rory O'Riordan agus Coughlan. Coughlan déanta go maith dhul thimpeall ar Redmond. Coughlan tabhair faoi ach bhí rian na buntáiste aige cheana féin. Agus beidh seans anseo. Ag Nua Eabhrac an chéad scór agus is scór dúbailte a bheadh anseo. Ach tá sé i gcoinne na gaoithe. Déanfaidh mé go leith caite. 0-2 le 0-0. Agus tá Coughlan féin an ceann seo. Tá an ghaoth láidir ach anois í bhfuil sách crua, beidh sí sách fada. Is éasca sin a rá. Ceann sin buailte aige ach ní bheidh sí cruinn. Sin péire curtha amú ag Nua Eabhrach. Gan aon scór fós acu. Agus Ciarán Doyle thógfas an chic amach. Cuireann chathair Shasana Londain. Ceann seo buailte amach fad le Eoin McGivney. Ceann tríd na lámha anois Saints London. To Joyce. Ceann gleoite sin kick pass iontach ag Joyce. Spás anseo ag London. Fós ag Noel Maher. Pas cliste anois bhfuil siad an críochnú le scór agus 3 phointe idir na foirne. Ní lagiarracht an t-am seo ag Sean McCready. Liathróid álainn ag Joyce. Isteach sa spás. Cluiche beagán níos moille ná bhí an chéad cheann. Agus Patrick Guerin ceann íseal ach arís é sin léite agus tá deacrachtaí ag Nua Eabhrac cic amach agus beidh cic saor anseo acu agus tabharfar isteach an pheil mar go raibh marc gnóite agus bhuel, deir siad faoi cinneadh aisteach a bheith ansin leis an uillinn atá ann. An phoc isteach fad le Caolán Doyle. Déantar sé le thabhairt isteach agus cic níos éasca a thógáil. Tá sé chomh maith gur cic ceart 5 a bheas ann. Go Doyle leis an bhearna a dhúbailt anseo go Londain. Cuartú an marc ceart anseo. Sé iarracht amháin ón imirt chuaigh sí amú an ceann seo óna lámha. Tá sí ag taisteal, tá sí an-an-an-an-ard agus an maide trasna buailte as a lámh chomh maith, cic ceart 5 a bheas ann. Agus tugann tógfaidh sé féin arís í. Nó fágfaidh sé an ceann seo. Buille mór go pheil sin chomh maith, tabhair faoi leis an scór dúbailte. B'fhéidir gur Noel Maher a thógfas an ceann seo. Sean Gaynor cuartú liathróid a bheith sásúil dhó. Sin ráta scórála íseal go maith, 13 nóiméad go leith, 0-2 gan aon scór fós ag Nua Eabhrach. Agus Noel Maher, captaen Londain. Caolán Doyle, dhul ar thaobh na clé, fágfaidh sé an ceann sin. Maher mar sin. Tá sí sin ag breathnú go deas agus tá sí sin go hálainn ar fad ag Noel Maher. Ráillíonn sé ar othar mar bhainisteoir ar fhoireann shinsir Londain. Ach i ngrád na sóisear anseo tá an deartháir théis cic ceathracha 5 a chur thar an trasnán. 0-3 le 0-0. Agus tá deacrachtaí ag Nua Eabhrac théis cic amach. Ceann eile gnóite ach an uair seo déanta go maith an t-am seo ag Rory O'Riordan. Theastaigh sé sin uathu. Lorcan Kennedy. Spás ag Kennedy ach ní bhíonn sé. Tá Londain sásta suí siar. Tá Eoin McGivney ag suí siar ansin díreach in imeall an seanstua. Is go mór an roghnaigh ag Kennedy a dhul tríd na lámha. Téann sé chomh fada le Conor Mathers. Aon scór fós faighte ag leaids Mheiriceá. Danny Carden. Faighte ag Aaron Traynor. Danny Carden ach níl aon Níl sé seo ag cruthú deacrachtaí fós go Londain. B'fhéidir go gcuirfidh siad an ceann seo Danny Carden an uair seo. Ceann trasna an chúil ach arís. Cosaint mhaith ag Londain. I bhfad rómhall ag Nua Eabhrach. Cé bhfuil siad ag imirt i gcoinne na gaoithe? Réiteoir féin ag taispeáint leibhéal aclaíochta ansin. Faighte ag Luke Moran. 0-3 le 0-0. Arís Londain ag iarraidh scaoileadh cead go Caelan Doyle tíocht amach mar imreoir sa mbreis. Duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, bhuel tá cúigear anois acu ann. Agus tá an ghaoth sin ag méadú mar sin cé nach bhfuil aon scór faighte ag Nua Eabhrac fós, ní dóigh go mbeidh siad chomh díomách sin mar tá an ghaoth i bhfad níos láidre ná bhí sé. Tá Gaynor leis féin, é sin faighte aige. Milligan, ní minic a chímid é seo níos mó. Saghas ag siúl timpeall mar Milligan déanta go maith. Anois b'fhéidir go mbeadh spás aige. Is an chéad fhear a bhualadh ach tiocfaidh sé tríd an líne sin, tiocfaidh, tabharfaidh sé faoi na postaí, ní thiúrfaidh. Bhí am aige. Casfaidh sé siar. Doyle ag iarraidh an chiotóg sin a chasadh léi. Beidh sí sin í féin an-an-ard ach beidh sí sin contúirteach chomh maith. Briseadh siar imeall na cearnóige agus é gnóite ag Nua Eabhrach. Faoi thrí anois, Caolán Doyle théis tabhairt faoi na postaí, ní bhfuair siad aon scór as. Ach cinnte, is seift atá ann. Kennedy. Kennedy faoi bhrú ansin ag Donncha Byrne. Agus an iomarca brú ar an réiteoir. Peter Corbett leis féin taobh seo má gheofar sé. Leathbhádóir lár na páirce, Mathers, gheofar sé. Conor Mathers. Arís, éiríonn le Londain stop a chur le aon luas atá ag Nua Eabhrach. Kennedy, so Emmet Loughran. Faighte ag Mathers anois, fear lár páirce. Cúpla coiscéim sa mbreis, mbeidh sí sách fada, ní bheidh, beidh sí contúirteach! Agus an t-ádh dearg ansin leo. Ceann eile amú ag Nua Eabhrach. Agus cuimhnigh gur 30 nóiméad an taobh dos na cluichí seo i ngrád na sóisear seachas an 35. Ach is cuma cén cluiche a bheifeá ag súil go mbeadh scór faighte ag Nua Eabhrach fós. Doyle, tiocfaidh sé ceann mór millteach amach go lár na páirce agus preabfaidh sí sin go deas go Maher ar an dara iarracht. Faighte anseo ag Donncha Byrne. Ali Kearney. Maher. Maher le ciumhais bhog á sin liathróid álainn isteach i dtreo McGready. Maith le Seán í seo a ghabháil faighte aige. Maher le liathróidí deasa. Ceann seo buailte ag Terry Gallagher. Agus é féin ag cur ceann amú. Péire amú ag Londain. 3 cinn amú ag Nua Eabhrach. Ach sé fear slán scór nach bhfuil graitheach 0-3 le 0-0. Patrick Gearan mar sin leis an gcic amach. Cúpla ceann íseal nár theangaigh sé i gceart léi. Quentin Corbett a dhul ina threo. Tá sé fada anois agus imreoir sa mbeis Riordan ceann sin agus déanta go deas ag Riordan. B'fhéidir go spás anois dhul chun cinn sciobthaí. I bhfad níos fearr ag Nua Eabhrach caithfidh siad rudaí a chruthú as. Martin Kennedy ag dul chun cinn. Damhsa isteach sa spás ach níl an spás ann agus í faighte ar ais ag John Lavelle. An-mhaith ag Lavelle. Arís, an áit a bhí Nua Eabhrach, cic amach fada gnóite acu, chaith siad siar agus í faighte ag Conor Redmond anois go Londain. Redmond rogha aige an dá thaobh. Téann sé ar thaobh na láimhe deise. 0-3 le 0-0. Bhfuil coiscéim sa mbreis tugtha ag fear Londain McGready. Titeann sí uaidh. Rory O'Riordan ansin ag an liathróid a phiocadh suas, faighte aige dáiríreacht ag Emmet Loughran. Réiteoir á déanamh Dylan Fowler. An dá chúl Nua-Eabhrac ansin Dylan Curran. Tú b'fhéidir thar gciap botún déanta agus í faighte an t-am seo McGready. Seans ar chúl anseo ag Ali Kearney. Ó Kearney! Thar an trasnán. Mar a chonaic muid sa gcéad leath, ciceanna saora tugtha sciobtha agus ansin botún. Agus an t-ádh dearg ansin le Nua-Eabhrac nár ghéill siad cúl. Ali Kearney, fear Naomh Ciarán, ó caithfidh tú sin a choinneáil íseal, ní dhearna sé sin. Ach fuair sé pointe ar a laghad. An ceann sin buailte beag níos faide aige. Ach mear ansin an briseadh cé ghrúsaí. Faighte ag Luke Morahan. Fágann sé an ceann seo fada Jack Power. Caillte ag Jack Power agus í faighte Nua-Eabhrac anois tá seans go cinnte scór a aimsiú anseo. Bhí an pas ag Shea McElligott. Roghnaíonn sé gan an pas a thabhairt. Bhfuil scór aige? Níl. Bhí Danny Carden ag dul ina chuaifeach ansin. Roghnaigh sé gan an pas a thabhairt dó. Agus an ceathrú iarracht amú. Agus 20 nóiméad caite ar mo chlog. Agus fós gan aon scór acu. Téann Londain gearr an uair seo. Agus an tuige deas a chur chomh fada le Maher. Ceann sin ard ach gafa go deas ag Kearney. Ali siar. Nó Maher, bhí sé le cloiste, bhí sé le cloiste Londain méid seadach bhí sé an t-am sin. Blocáil mhaith. Agus bhfuil gortú curtha ar Nua théis an blocáil sin a dhéanamh. Sin Dylan Curran. Ceann seo ceann eile suas san aer beidh sí seo í féin contúirteach má bhriseann sí. Ach preabfaidh sí go héasca thaobh láimhe deise. Tríú ceann curtha amú ag Londain. Agus fós, cheithre phointe eatarthu gan aon scór ag Nua Eabhrach. Agus Gearan le cic deas. I bhfad níos fearr. Faighte ag Ian Kavanagh. Kavanagh isteach sa lár anois. Fear atá feiceálach go maith Lorcan Kennedy. Ach caithfidh sé bheith níos cróga. Breathnaigh na geansachaí glasa de shíor ansin. Ceann sin déanta go deas. Faighte ar ais. Ó Gleeson ag Kennedy. Kennedy fós ag imeacht. Bhfuil cic saor aige? Tá. Agus déanta go maith ag Jack Gleeson an t-am sin ar dtús. Agus Kennedy an uair sin a fháil ar ais. Agus shamhlófá anois go mbeadh an seans ag Nua-Eabhrac dul ar chlár an scóir den chéad uair agus Shay McElligott a thógfas an ceann seo ach tá sí seo ar thaobh na láimhe deise leis an deasóg agus an ghaoth ina choinne. Shay á thomhaiste agus an posta buailte aige agus Shay a fuair an chéad scór anseo go Nua-Eabhrac 0-4 0-1. Mar mar tá an ghaoth sin le Londain sa gcéad leath. Doyle mar sin. Ceann feiceann sibh cumhacht na gaoithe an uair sin. I dtreo preabadh sí thar cloigne na himreoirí agus is rás atá anseo. Conor Mathers a ghnóthós an rás seo. Téann Nua-Eabhrac siar. Londain ag brú suas ach sí faighte anseo ag Dylan Curran, an lánchúlaí. Ar ais fada le Emmet Loughran. Agus spás anseo ag Aaron Traynor. Traynor. Luas faoi, ceann de na imreoirí óga eile atá anseo acu. Fós ag Traynor, liathróid deas ag Traynor. I dtreo Gleeson, sin an sprioc. Ar ais anseo ag Kavanagh, Kavanagh. Lámh ard ansin, raibh cic saor aige níl, tá seilbh na liathróide fós aige. Fós ag imeacht tá Kavanagh ach ag titim agus ag iarraidh an pas láimhe a thabhairt. Agus Londain anois. Paiste níos fearr ag Nua Eabhrac, chaithfeá sin a rá. Faighte Luke Morahan. Cic bas 30 slat faighte ag Sean McCready. Níl aon scór faighte fós aige. An bheirt eile sa líne lántosaigh leis na scórannaí. Bhí sé chuile shórt ceart ach an ceann sin i bhfad i bhfad amú. Agus bhí seans aige, chaith sé isteach go deas. Ach níor éirigh leis bheith cruinn. Patrick Geary mar sin, graitheach go maith. Chuir sé gearr nó deireadh, tiocfaidh sé íseal an uair seo. Agus brisfidh sí sin i dtreo Maher, ní bhrisfidh, brisfidh sí i dtreo Fintan Corbett. Camáid an bheirt acu sin lár na páirce faighte ar ais ag Londain anois agus tá spás anseo acu. Agus uimhir sa mbreis acu. An siad an críochnú le scór eile. Gaynor, b'fhéidir an pas rófhada chun cinn air. Agus í faighte an t-aistriú seo faighte ag Nua Eabhrac. 5 nóiméad agus beagáinín lena chois fós san imirt sa gcéad leath anseo. Rory O'Riordan i mbun seilbhe, 0-4, 0-1. Agus an teas fós láidir sa ghrian anseo. A háit sa gcluiche ceannais le Meiriceá. Sin an duais do na himreoirí seo tráthnóna. Matthew Joyce a chuir cic pas nó dhó isteach an-deas ag tús an chluiche, ní fhaca muid mórán eile dhó. Joan McKiveney. Cinnte tá Londain sásta dhul i muinín na bróige níos minicí. Conor Redican taobh istigh dhó, fuair sé 2 phointe go dtí seo ón imirt. Seachas an cic cearc 5 sin ag Noel Maher, 3 scór eile ag Londain ón imirt. Donncha Byrne anois, am aige sin b'fhéidir dhul chun cinn. Parnells. Redican arís. Redican. Roghnaíonn sé gan tabhairt faoi. Cé go bhfuil 2 scór faighte aige. Rory O'Riordan sásta fanacht leis ach tarraingíonn sé a gheansaí an uair sin agus cic saor a bheas ann. Agus cic saor. Agus Caolán Doyle teacht chun cinn chun an ceann seo a thógáil. Ní minic molta nuair atá do chúl báire ag teacht chun cinn leis na ciceanna saora seo. Péire curtha amú anois ag Doyle, caithfidh sé an ceann seo a chur thar an trasnán. Féar dó. 3 sheans ar fad amú aige. Ach amhlaidh go bhfeilfeadh sé seo an ciotóg. 4 nóiméad fós san imirt. Ní raibh méid sin biseach a dhéanamh sa gcéad leath seo. Maidir mar 30 nóiméad ach scór anois ar ais a bheas anseo go Londain, 0-4, 0-1. Doyle á bualadh agus le bheith féaráilte dhó thar an trasnán déanta go deas aige a chéad scór. 5 le 0-1. Agus caithfidh Geary anois cic amach eile a thógáil. Kieran íseal an uair seo. Agus ba cheart go raibh Doyle an ceann seo sin gnóite aige, déanta go maith ag Doyle. Is mó ama atá caite taobh amuigh de na postaí ag an idir na postaí. Deas ag Caolan Doyle an uair sin. Faighte ag Luke Moran. Redican. Amhlaidh go mb'fhéidir go mbeadh Londain anois ag iarraidh scór eicínt dúbailte a aimsiú sa gcéad leath seo leis an ngaoth. 3 nóiméad agus beagáinín lena chois fós san imirt. Faighte ag Noel Maher an cic cearc 5 sin. Gaynor leis féin an taobh seo má fheiceann siad é. Idir siar ar fad chomh fada le Eoin McKiveney. Tá Gaynor leis féin má fheiceann siad fós é. Anois faoi dheireadh thiar thall faighte ag Sean Gaynor ar Seamróga Tuaisceart Londain. Leanann sé Arsenal níl fhios a'm ach an ceann sin gearr agus beidh sí seo contúirteach cé a bhuafas an briseadh arís. Liathróid ar imeall na cearnóige. Agus í faighte ag Nua Eabhrac ach níl ag éirí leo dhul ó thaobh go taobh sách sciobtha. Faighte ag Conor Matters. Matters le ciumhais na bróige sin deas. Fada le Chris Mulvihill ach preabfaidh sí sin is níl sí faighte ag Chris. Tá deifir anois i Londain. 2 nóiméad fós san imirt againn. McKeveney. Agus cluiche taobh thiar ar an bpáirc ar aimsir tosaí mar sin. Cúpla feadóg sa mbreis chomh maith, beidh ann. Conor Redican. Péire ón imirt faighte aige. An san ál. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú anseo roimh an briseadh leath ama. Péire faighte ag an bhfear seo. Sin deas agus ansa leis. Fanacht le duine éicint timpeall. Í faighte anseo ag Luke Moran. Mbeidh sé de mhisneach aige. Beidh, agus sin an fáth mar tá sí aige. An-scór ag Morahan. Agus, bhuel, Vuvuzelas ag sean agus óg as Londain taobh linn anseo. Iadsan sásta leis an gceann sin. 0-6 le 0-1 agus an bhearna seo tuillte ag Londain. Briseadh croí sa gcluiche ceannais na bliana seo caite i bPáirc an Chrócaigh, beidh orthu dhul ar ais agus é sin a cheartú. Nóiméad deireanach mar sin. Cúirt arís anois, caithfidh siad deifriú leis an gceann seo. Gaynor fanacht. Irish an liathróid a chur chun cinn chomh fada le McGready go deas. Faighte ag Joyce. Maher. Gaynor. Casann Gaynor siar. Anois an bhfuil sracadh chun deireadh an gclog ag Londain. Tá siad cúpla scór chun cinn ach bhfuil siad in ann críochnú le ceann eile. Morahan fuair an scór deireanach uathu. Gaynor taobh istigh anois. Seans ag Gaynor istigh faoi. Pas deas ag Gaynor. Go deas chomh fada le Gallagher agus cic saor anseo. Cic saor atá ann. Chuir siad trasna a chéile sin an comhartha a rinne an réiteoir. Mar sin beidh seans anseo. Ag Londain. Agus bhuel, tógtha. Caolán Doyle an ceann seo, tógtha. Píosa maith bhí sé idir na postaí. Caithfidh Londain bheith cúramach, caithfidh siad ceathair a fhágáil an taobh eile den pháirc. Agus mar taobh líon a rá sin leo. Mar sin Caolán Doyle, péire Ceann faighte aige go dtí seo. Is chuirfeadh sé sé cinn idir na foirne. Agus é sin déanta ag Doyle. Deich soicind mar sin, beidh an bonnán. Ní san beidh an Vuvuzuela nó an bonnán a bhéas dhá shéideadh, beidh ceann acu dhá séideadh i gceann 10 soicind nó mar sin, mar sin beidh Londain sásta go maith go dtí seo agus sin an bonnán séidte. Beidh Londain sásta go maith a dhul isteach i dtreo na seomraí feistis théis an chéad leath leis an ngaoth, siadsan atá chun cinn i gcluiche leathcheannais na hÉireann i ngrád na sóisear. Scór leath ama anseo i mBaile Aba, Londain 0-7, Nua Eabhrach 0-1. Agus Seán McCready caithfidh sé casadh siar agus an ceann seo faighte ag Conor Redican agus an chéad scór faighte ag Londain. An chéad scór ag casadh ar an deasóg, sleaschéim le dhul thimpeall an t-am sin ar an gcosantóir agus scór deas aige. Ní raibh mórán rogha ag Maher mar sin. Tá sí sin ag breathnú go deas agus tá sí sin go hálainn ar fad ag Noel Maher. Tú b'fhéidir thar cíoch botún déanta agus í faighte an t-am sin McGready. Seans ar chúl anseo ag Ali Kearney. Ó Kearney! Thar an trasnán. Í faighte anseo ag Luke Morahan. Mbeidh sé de mhisneach aige. Beidh agus sin an fáth mar tá sí aige. An-scór ag Morahan. Bhí siadsan sásta go maith ag leath ama. Iad chun cinn. Ach mar chonaic muid sa gcéad chluiche, ní hin a rá go mbeidh tú chun cinn ag deireadh na himeartha. Ach cinnte, beidh Londain sásta ach bhfuair siad a ndóthain scóranna, 0-6 le 0-1, 0-7 le 0-1 gabh mo leithscéal. Agus shamhlófá go gcaithfeadh Nua Eabhrac tíocht amach go láidir anois agus cúpla scór cuimhnigh chas na foirne seo ar a chéile 3 bliana as a chéile. Briseadh croí go Londain sna cluichí ceannais. Bhí fhios acu b'fhéidir go raibh an seans acu sa gcluiche leathcheannais i mbliana. Cúpla ionadaí déanta ag Nua Eabhrac, leanfaidh muid air sin. Ceann cúpla nóiméad ach tá seilbh faighte acu ar dtús agus í faighte Brian Coughlan. Tá siad ag imirt le cóir láidir gaoithe sa dara leath seo agus tá cic saor acu cheana féin. Agus cheana féin beagáinín splanc anseo ag leaid Nua Eabhrach agus ag breathnú súil beidh seans acu cic saor a thógáil anseo ar scór dúbailte. Agus an réiteoir fear Bhaile Átha Cliath ag déanamh cinnte go bhfuil sé san áit cheart. Iontach an atmaisféar atá tráthnóna, daoine ag castáil le chéile. Nó as Warwickshire agus Londain a bheadh aithne acu ar a chéile agus as Nua Eabhrach agus Meiriceá agus iad ag casadh le gaolta agus cairde. Taobh eile den pháirc ansin agus is deas go bhfuil deis acu ach tá deis anseo ag Coughlan. Scór dúbailte cinniúnach ag tús an darna leath. Fear Rockland agus í sin tomhaiste aige, an-an-scór agus an brat bán ardaithe. Mar sin scór faighte aige. Ach cinnte cheap mise gur ceann dúbailte a bhí ansin. An imirt í faighte an t-am seo ag Eoin McKiveney. Agus Londain ag dul fada i dtreo Redican. Connor anois agus an liathróid ag dul faoi anseo. Londain anois amach fad le Noah Maher. Tar leis Michael thíos fúinn anseo, bainisteoir sinsir. Sé rá gur bhreá leo an ceann seo a ghnóthachtáil. An panel céanna a bhí ann anuraidh i ngrád na sóisear. Cic saor gnóite ag Londain anseo. Agus cic saor bog go maith. Seans ag Londain anois ceann a aimsiú ar ais. Agus is cúilín dúbailte a bhí ansin ceapaim níor ardaigh siad an brat bán níl a fhios agam cén fáth. Ach is scór dúbailte a bhí ann cinnte. Bhí sé go maith taobh amuigh den. Mar sin, an scór mar a bhí agus péire faighte acu, 0-7 le 0-3. Ach seo seans anseo ag Londain. Beidh an ceann seo taobh istigh den stua scórála. Ach ní ceann éasca i gcoinne na gaoithe. Deacrachtaí ag Nua Eabhrac scóranna a fháil sa gcéad leath sin. Ceann seo buailte gearr agus cúl báire Nua Eabhrac. Sásta leis sin Patrick Gearin. Agus sceon sa ngrian anois le roinnt de na himreoirí agus muid féin anseo. Tús maith ag Nua Eabhrac. Chéad scór faighte acu. Ach Londain fós chun cinn agus tá brú damanta á chur ag Londain orthu agus déanta go maith acu. Faighte ar ais anseo acu. Seans anseo ag Londain ag Redican. Maher ach bhí an drochphas ag Maher fad le Gaynor déanta go maith ag Gaynor an t-am sin. An ndeachaigh sé síos ar an bpeil? Ní dheachaigh, chuir sé ina bhróg í. Keaveney anois faoi bhrú, liathróid caillte aige. Agus anois fear Nua Eabhrac isteach agus cic saor a bheas ag Nua Eabhrac agus cheana féin tá sé le brath an difear do Nua Eabhrac. Uimhir 24, Ronan Melly tagtha isteach. Ceann sin contúirteach, caithfidh fear Londain a dhul sa tóir ar an bpeil agus déanta go maith go cróga aige. Agus rudaí beaga mar sin ag oibriú dhób. Gaynor. Faighte ar ais aige agus ó b'fhéidir gortú cuireasca ar Londain anseo. Agus sin é Terry Gallagher. Agus thit sé ina laige ansin píosa beag. Agus a chorróg tá sé ag rá leis an maor taobhlíne. Agus tá sé thíos ar leathchois ansin. Ach leanann muid an imirt sé faighte ag Gaynor anseo. Agus tá Gallagher tagtha aige féin. Gaynor fós ag imeacht leis. Ní mór an rogha aige ach réiteoir ag rá coiscéim tógtha. Agus tá Terry Gallagher gortaithe anseo. Agus beidh stopadh san imirt cheapfainn. Agus Terry, bhí sé go maith seilbh na liathróide a fháil. Agus a chorradh cinnte do Carrasso. Rudaí mar sin aisteach nuair a tharlaíonn sé agus bíonn pian ann. Uisce ag teacht isteach agus tá an ghrian ag dul faoi, b'fhéidir níl sé baileach chomh te is a bhí sé le píosa. Ach an mbeidh ar Londain anois athrú a dhéanamh anseo? Níl sé féin cinnte. Mar sin tá sé ag fáil cóir leighis ach imreoidh siad le 14 imreoir ar feadh píosa. An bhfuil siad fáil réidh le duine éicint isteach? Tá. Agus níl mé cinnte bhfuil Terry théis an pháirc a fhágáil ina iomláine. Ach tá ionadaí déanta ag Londain. Mar sin leanfaidh an imirt. Nua Eabhrach sa tóir ar scórannaí. Brian Coughlan, i mbun seilbhe. Agus d'imir sé i gcluiche ceannais na bliana seo caite, faighte ag Corrigan. Kennedy. Lorcan cosa úra, cosa óga, téann sé thimpeall an t-am sin ar Redmond. Cúilín amháin idir na foirne seo anuraidh i bPáirc an Chrócaigh. Ah, déanta iontach, díshealbhú iontach déanta ag fear Londan ach tá an seilbh caillte ag an lánchúlaí. Agus déanta go maith ag Jack Power. Sin fanann an scór mar atá, 4 cinn eatarthu. Donncha Byrne. Cluiche ag oscailt suas go bheagán. Agus sin cinnte, Terry Gallagher atá théis an pháirc a fhágáil. Buail leis sin go Londain, Seán McGready. Tá sé siar chomh fada le Noel Maher. Ba bhreá le Noel Maher an craobh seo a ghnóthachtáil. Ar ndóigh chomh fada leis an gcluiche ceannais. Tabharfaidh siad aghaidh ar Mheiriceá dar ndóigh. Seán Gaynor. Ceann sin trasna agus Ceann seo buailte ag Maher. Bheadh sí sin mar scór iontach. Tá sí faighte ag Maher agus ceann amháin deir an réiteoir. Bhí Maher ag cuartú darna ceann ach ceann iontach. Fuair sé cic ceart cúig sa gcéad leath ach cic ón imirt an uair seo. Scór a bhí ag teastáil uathu, 0-8 le 0-3. Agus bhfuil an ceann seo goite ag Gaynor? Níl. Ar fheadh na fíde amach fad le Emmet Loughran. Anois tá deifir anois ar Nua Eabhrach. Ceann sin ag Nua Eabhrach agus an ceann seo buailte ag Lorcan Kennedy. Rud nua ag teastáil. Gearr anois ag Nua Eabhrach. Ais fad le Coughlan. Scór ag teastáil anois ó Nua Eabhrach an ceann sin taobh istigh den stua scór. Beidh sí contúirteach. Briseadh sí istigh ansin agus gafa go deas san aer ag Donncha Byrne. Ach bhfuil sí caillte ag Londain? Tá. Faighte ar ais ag Byrne agus bhfuil cic amach, cic amach a bheas ann. Ionadaí a dhéanamh uimhir 3 ag fágáil páirc na himeartha anseo Dylan Curran. Uimhir 25. Uimhir 25 níl siad liosta. Nach rudaí sin mar atá sna cluichí seo. Agus bhuel, tá sé ag imirt sna líne leathchúil mar sin b'fhéidir nach bhfuair sé scór. Tá seilbh faighte ag Londain. Agus faoi láthair siadsan atá chun cinn, chun cinn a théann siad fad le Niall McKivney. McKivney, fear taobh leis ach an ceann sin amach os comhair Ali Kearney. Agus drochphas láimhe ansin. Cic amach a tógáil ag Kieran mar sin. 0-8, 0-3, chúig cinn eatarthu. Tús maith ag Nua Eabhrach sa dara leath seo. Cic sleasa a bheas ann taobh eile den pháirc. D'éirigh le Londain an scór sin a fháil ó Noel Maher, captaen na foirne le scór inspioráideach. Loughran. Byrne ag suí siar ansin mar imreoir sa mbreis an t-am ar fad go Londain. An uair seo anois Nua Eabhrach ag bogadh chun cinn, faighte Kennedy. Kennedy ag casadh agus ag titim agus cic saor a bheas ann taobh istigh den stua. Agus tá sí seo taobh istigh den stua scórála mar sin ceann aonarach a bheas ann. Ceann sciobtha tógtha aisteach ansin i dtreo Gleeson. Agus Gleeson ag cuartú an deasóg. Ach tá sé théis scór a aimsiú, scór deas. An chéad scór. 0-8 le 0-4. Ach arís rinne siad obair chrua ó sin. Doyle anois, tá sé fada ach an ceann seo gnóite san aer ag Nua Eabhrach. Ian Kavanagh anois, ceann seo chun cinn chomh fada le Mulvihill, Mulvihill ag casadh. Ar ais fada Kavanagh. Neart ama ag Nua Eabhrach, ní gá dhóibh bheith dubh faoi na postaí na scóraí dúbailte sin. Lorcan Kennedy. Ag iarraidh casadh isteach nach mbeadh coiscéim ag deireadh réiteoir. Agus cinneadh ceart agus anois b'fhéidir seans anseo ag Londain. Chun ar ionsaí faighte ag Lavelle. Isteach fada le Joyce. Preabadh sí sin isteach i dtreo líne lántosaigh. Déanta go maith aige. Cic saor ansin ag Ruairí Neil ach í pioctha suas i dtóraíocht ag Maher. As an-cheannaire Maher. Agus deir sé leo, chéad rud a deir siad ná socraigh síos, faighte ag Kearney. Cúilín sa gcéad leath. Conor Redmond anois. Paiste maith seo ag Londain. Agus díreach théis an 10 nóiméad caite. Byrne agus Noel Maher ag casadh le chéile. Tá Doyle anois den chéad uair sa dara leath. Éalaithe chun cinn. Gaynor taobh istigh dhó. Maher á chuartú. Sé ceann contúirteach trasna fada le Redican déanta go maith aige. Bhí sé faoi bhrú an t-am sin. Bhí seilbh caillte aige. Agus cuimhnigh go bhfuil cúl báire chun cinn déanta go maith. Conor Redican. Sleaschéim le spás dhó féin ach ritheann sé isteach i dtreo fear Nua Eabhrach agus anois féile Nua Eabhrach go sciobthaí. Rás le déanamh ag Caolán Doyle a dhul siar. Ach Ronan Melly, sé sé timpeall is saghas leathchiorcal agus an dainséar. Melly ag dul trasna ach cheithre cinn faighte sa gcluiche ar fad ag Nua Eabhrac go dtí seo. Caithfidh siad dhul sa seans, caithfidh siad iad a chiceáil anseo is ansiúd. Danny Corrigan agus Paudie Mathers. Caithfidh siad dhul siar ar fad anois fad le Mathers arís, Paudie. Anois déanta go maith acu éalú amach as an brú sin ach tá deireadh le Mulvihill an t-am sin. Loughran. Breac domhain atá Nua Eabhrach anseo. Ceann sin gnóite i dtóraíocht ach ní an láimhseáil thar moladh beirte ach éiríonn leo. Pas ní deas anois. Anois bhfuil siad in ann scór a chruthú anseo. Ronan Melly. Pas saghas ard. Gleeson le ciumhais na bróige ach an ceann sin go maith ar thaobh na láimhe deise. Rinne siad obair chrua ó sin. Ionadaí eile ag teacht isteach anseo go Londain. Agus Sean Gaynor ag fágáil páirc na himeartha agus tiocfaidh Alfie McNulty isteach. Doyle agus uimhir 17 ag teacht isteach go Nua Eabhrach. Sin Nicky Lang in áit Lorcan Kennedy. Agus níor thug Meiriceá agus Londain aghaidh ar a chéile sa gcluiche ceannais riamh. Ach caithfidh Nua Eabhrac cúpla scór a fháil má tá muid ag dul Derby mhór Mheiriceá a fheiceáil i bPáirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. Doyle. Á, liathróid álainn ag Doyle. Sin ceann gleoite aige. Iontach ar fad ag Doyle amach treo Joyce. Agus ag an leibhéal seo, má tá cúl báire leis an gcumas sin agat, tá seans agat. Conor Redican go domhan na leath fhéin ach sásta seilbh a thabhairt leis. Faighte an t-am seo ag Luke Moran. Noel Maher fuair scór níos túisce díreach a chuir stop le Nua Eabhrach leis an tús maith a bhí acu sa dara leath. Kearney tiocfaidh sé ar ais trasna chomh fada le Maher arís. Noel trasna ag Morahan agus Londain anois ag dul anonn is anall. Gan an méid sin deifir orthu, cén fáth nach mbeadh, tá siad go maith chun cinn. Faighte ag Conor Redican, riail na buntáiste aige agus níl an scór aige, tiocfaidh muid ar ais don chic saor. Agus is anois cé thógfas an ceann seo. Ceapaim gur Noel Maher atá ag dul trasna fáil faoi réidh leis an gceann seo a thógáil. Uimhir 18 ag isteach do Nua Eabhrac sin Tiernan McLaughlin. In áit Chris Mulvihill. Thosaigh Nua Eabhrac an-mhaith sa dara leath seo le luas agus an scór sin. Ach tá Londain théis rudaí a shocrú síos agus caithfidh a rá go bhfuil siad i gceannas sa gcluiche seo. Agus siod an fear go lárnach acu, Noel Maher. Cic ceathracha 5. Cic ón imirt agus bhfuil sé in ann cic saor a chur leis lena chuid tráthnóna. Ceann sin buailte aige, bhfuil sí sin aige, tá posta buailte aige. Briseadh sí, cé a ghnóthós í? Siad Londain a ghnóthós í. Faighte McGreedy ach caillte acu, cheap mé tar éis críochnú le scór ansin. Conor Matters. Londain anois ag iarraidh b'fhéidir brú suas ar píosa agus an ceann sin curtha siar. Rory Riordan, captaen na foirne. Cuimhne bhfuil an ghrian i súile roinnt de na himreoirí seo sa dara leath. Ronan Melly. Arís Nua Eabhrac ag dul anonn is anall agus ag ligean cead do Londain socrú suas agus socrú síos ar dhá bhealach. An ball cosanta socrú suas agus an cluiche a shocrú síos an t-am ar fad. Nua Eabhrac sa tóir ar scór. Ní fhaca muid mórán deis acu ar scór na dúbailte fós. Ceann seo buailte ag Loughran. Go deas an t-am sin. Tiernan McLaughlin. Sin é Shane McElligott. Ansin théad na fríde san áit atá Nicky Lang, téann sé trasna. Aaron Traynor. Traynor slash game, cuirfear stop leis. Tá an ghaoth seo i seolta an áit breathnaigh an fheicfidh sibh níl duine ná deoraí taobh istigh den stua scórála ag Nua Eabhrach. Conor Matters. Maith sa tóir ar scór dúbailte b'fhéidir nach bhfaighidh tú é. An ceann sin faighte ag Ronan Melly. Pas ní beidh in ard. An ceann seo críochnú acu. Jack Gleeson an ceann sin fada agus tagann Doyle amach agus déanta go maith acu Caelan Doyle. Ní mór an rogha anois a chur chun cinn. An-mhaith ag Doyle. Agus iarracht eile stoptha ag Londain. Kearney déanamh go maith, chuir sé seans ar chúl amú sa gcéad leath. McCready anois. Cúpla scór le brath b'fhéidir go mbeadh Londain compordach anseo. Redican. Ah, go deas. Chas sé go hálainn ansin an críochnú le scór. Pas tugtha aige. B'fhéidir an fear mícheart ansin san áit cheart, Ryan McCready. Fós ag imeacht, Londain ag cuartú scór. Briseadh sí Joe Redmond ach ní fhaigheann sí phiocadh suas. Agus aistriú seilbhe eile sa gcluiche. Agus fanann an scór mar atá, cheithre cinn eatarthu. Agus tá an chéad scór eile chomh tábhachtach sa gcluiche seo. Agus beidh tarraingt 12 nóiméad fós san imirt. Níl triúr thuas, an réiteoir ceart. Ceart ag an réiteoir. Tiernan McLaughlin, bhris an riail triúr chun cinn, chuaigh sé i mbun seilbhe. Ach is cic saor é seachas aon rud eile ag leath bealaigh. Redican, taobh eile den pháirc, tá spás acu. Maher taobh leis, Maher leis féin, anois bhfuil sé scór dúbailt anseo, Noel Maher, dhá bualadh. Ach, bhuel, frustrachas a bhain leis an gceann sin, ceann amú. Londain i gceannas, ach níl siad sa mbaile, níl siad sábháilte fós. Tá san a bhí coinneáil súil ar cúrsaí spóirt Nua Eabhrach i rith na bliana. Tuigim nach bhfuil Nua Eabhrach críochnaithe go brách. Is cuma cúrsaí peile nó cúrsaí cispheile atá ann. Ach Londain ag fáil go leor leor seansanna anseo. Bhfuil siad in ann críochnú le scór anseo. Ceann ar chic ceathracha 5 a bheas ansin. An díle fáil faoi anseo go Londain. Uimhir 25 go Londain iad féin. Farrell nach bhfuil ar an gclár, tá isteach in áit uimhir 13. Iarracht sin a seiceáil cé tá tagtha ar an bpáirc. Ach an féidir le Londain agus Noel Maher an ceann seo a phiocadh suas agus a chur thar an trasnán? Seán Hickey a bhí gortaithe a chur amach ar Craobh na Breataine anois in uimhir a 25 do Londain. Fear a bhí ar an bpainéal na bliana seo caite, peileadóir maith. Ach seo do Maher, ceann sin. Ah, tá sí sin gleoite, bhí sé ceann gleoite sa gcéad leath ag Maher. Agus éist le lucht leanta Londain, tá siad sásta ceann sin. An bhearna méadaithe go chúig cinn arís. An eile fá faoi réir go Londain. Agus é teach an páirce, ní go dtí go dtí isteach. Ach rud is tábhachtaí dhóibh, go bhfuil siad chun cinn agus an bhearna sin méadaithe acu. Agus é gnóite ansin go maith. Conor Redican anois. Scór b'fhéidir amháin eile agus bheadh Londain slán. Uimhir 26, níl sé féin ar an liosta ach an oiread, an bhfuil sé cé é sin? Aisteach an rud é. 24 ar an gclár, 26 tagtha isteach agus 25 tagtha isteach. Agus Jamie Murphy atá ann go Londain. Ach caithfidh Nua Eabhrach anois scóráil. Luath nó mall. Ceann sin imithe isteach, b'fhéidir sa tóir ar chúl. Ceann sin isteach i dtreo Coughlan. Coughlan istigh. Doyle ag déanamh go maith. Cic 4-5 anois faighte ag Nua Eabhrach. Ach níl acu ach cheithre phointe. Agus nuair a bhaineas tú amach an scór dúbailte fuair a fuair siad chomh maith. 3 scór ar fad. Cic 4-5 mar sin. Brian Coughlan. As Cumann Rockland ó thuaidh go chathair Nua Eabhrach. Ceann sin ag Coughlan ach níl sí sin cruinn agus fanann an scór mar atá, 9-4. Agus an mbeidh Londain ábalta Nua Eabhrach a bhualadh théis na briseadh croí le cúpla bliain ag an fhoireann seo. Chuir cheann acu agus tógadh iad thall agus deis iontach ag na himreoirí seo ar fad. Imirt anseo tráthnóna agus ansin a dhul go Páirc an Chrócaigh. Doyle, cúilín amháin a bhí eatarthu anuraidh. Bhí Londain beagnach ann agus ansin Nua Eabhrach ar ais go láidir, faighte ag Gleeson. Ní theastaíonn uathu ach scór agus tiocfaidh an brú. Ceann sin istigh ansin tá Shea McElligott. Shea ag bualadh ach ceann eile amú agus b'fhéidir nach b'in an cinneadh ceart i dtaobh na deise faoi bhrú. Agus an t-am dhá mheilt an t-am ar fad tá 3 nóiméad is 20 ar a laghad imithe. 1 go 30 nóiméad an taobh. Chaithfeá samhlú go dteastódh scór dúbailte nó cúl anseo go Nua Eabhrach. Doyle théis bheith an-mhaith, an ceann sin gearr. Déanta go deas acu chomh fada le Eoin McKeveney, fear Tara. Níl aon dabht faoi, beidh Caolán Doyle an cúl báire is fearr a chonaic muid tráthnóna. Hickey anois. Agus Jamie Murphy. Jamie Murphy uimhir a 26, faighte Conor Redican. Níl aon deifir anois ag Londain, feiceann siad an clog ar thaobh na láimhe deise. T-am dhá mheilt. An mbeidh siad sa gcluiche ceannais le Meiriceá Dé Domhnaigh. Sula mbeidh Bleá Cliath agus Ciarraí ag tabhairt aghaidh ar a chéile i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Dar ndóigh bhí cluichí le n-imirt ag Warwickshire agus Londain. Agus b'fhéidir taithí ag Londain sna cluichí sin le cúpla seachtain. Caithfidh Nua Eabhrac brú amach anois. Ach má bhrúnn tú amach fágann tú spás taobh istigh agus sonc beag sa droim ag Conor Redican ansin. Agus bhuel, is cinnte go bhfuil slua breá tagtha trasna anseo ó Londain. Nach mbeadh gar go maith go Aerfort Bhaile Átha Cliath anseo chomh maith. Agus an t-am ag imeacht linn an t-am ar fad. Ach Londain díreach chun talamh. Tuigeann siad go bhfuil an chlog ag imeacht leis. Is cuma cén áit an clog, i Nua Eabhrach nó Londain, tá sé ag imeacht leis an am céanna anseo. Agus na soicindí ag imeacht leis agus sonc beag sa droim ansin. Cic saor eile anseo ag Londain. Agus beidh seans, cheapfainn, ag Noel Maher. Nó Doyle, ceann nó ceann eile. Scór dúbailte agus cheapfá go b'in sin. Agus uimhir 12 Matthew Joyce fillte ar an bpáirc agus Jamie Murphy ag fágáil. B'fhéidir go bhfuil sí seo beagáinín rófhada amach go Noel Maher. Tá Michael Dáithí fúinn anseo, beidh sé féin sásta leis. Níl sé sásta leis an bpeil. Ceann nua aige. Ach tógfaidh sé a chuid ama, tuigeann sé go bhfuil an t-am ag imeacht agus 25 nóiméad caite. Maher, buailfidh sé ceann fada. Tá sí sin fada, tá sí contúirteach agus í briste. Agus go maith ag Aaron Traynor ansin, an t-am sin ceann sin bheith suas, mar sin. Nua Eabhrac fós beo ach bhfuil siad in ann críochnú le scór na geansaithe dúghorm anois. Caithfidh siad scór leis seo má tá siad le b'fhéidir seans a thabhairt dóibh féin. Déanta go maith ag Ronan Melly. Melly le na buntáiste téann sé gearr. Danny Corrigan. Scór éigin anois. Tá an ghaoth sin láidir acu. McElligott. Téann sé siar. Fada le Sin líne 65 ach níl aon dainséar ag baint leis sin. Traynor. Ciara b'fhéidir seans ar scór dúbailte. Conor Matters. Titeann sí amach as lámha Ian Kavanagh ina gcéad iarracht. Emmet Loughran taobh amuigh dhó, faighte ag Loughran ach níl níl an t-am atá cúnamh anseo go Nua Eabhrach. Tá fear taobh leis na Danny Corrigan, má fheiceann siad é, ní fheiceann siad é. Ronan Melly chas dhul chun cinn. Fós tá déanta go maith ag Melly anois, tá b'fhéidir go seans anseo acu. Melly fós ag imeacht leis, tá fear taobh istigh, seans ar chúl ag Nua Eabhrach. Ah, Doyle le sábháil! Agus Doyle ag léim arís, an-sábháil déanta ag cúl báire Londain, Caolán Doyle. Ach caithfidh sé fáil réidh leis. Agus an iomarca coiscéimeanna. Anois, bhfuil sé istigh sa mbosca beag beag? Ó fhada, tá mé ag ceapadh gur cic saor a bheas ann, dá mbeadh sé istigh sa mbosca. Is lú is mar is Caithfidh sé an clog a stopadh chomh maith an réiteoir. Tá an clog stoptha fós aige. Ach cic saor a bheas ann go Nua Eabhrach agus cheapfainn go gcaithfidh Brian Coughlan cúl a thriail anseo. Chuir tú b'fhéidir treoir. 7 nóiméad fós le imirt ann. Thug sé phointe b'fhéidir. Ceann sin buailte thar an trasnán. 0 9 le 0 5. Ach Doyle leis an sábháil. Tugann sé ceann amach i dtreo lár na páirce ach sí sin gnóite ag Nua Eabhrach. Faighte ag Kavanagh, spás anseo ag ag Coughlan. Kavanagh, níor thug sé an pas ag an am ceart ach tá cic saor agus clabaireacht á dhéanamh agus beidh cic saor thar an trasnán anseo ag Nua Eabhrach. Agus bhuel bhí Londain compordach, bhí siad i gceannas ar fud fad na páirce ach níor éirigh leo na scóranna a aimsiú. McElligott. Cur amú ama anseo chomh maith. Ceann seo buailte aige thar an trasnán. 0-9 le 0-6. Agus an bhfeicfidh muid briseadh croí go Londain uair amháin eile sa gcomórtas seo i gcoinne Nua Eabhrach. Doyle anois, caithfidh siad, caithfidh sé an marc a aimsiú anseo. An saighead a chur san áit ceart agus an liathróid a chur isteach i ngeansaí glas Londain. Ceann fada a thógfaidh sé. An briseadh sin gnóite an uair seo ag Jack Gleeson. Jack Gleeson isteach i dtreo Coughlan. Ó, titeann sí dá chois agus faighte ar ais faoi dheireadh thiar thall i Londain. Píosa ó fuair siad seilbh na liathróide. Ach caithfidh siad dul chun cinn agus b'fhéidir scór amháin eile a aimsiú. Faighte an t-am seo ag Ryan McCready, fear Tír Chonaill Gaels. Ní féidir leo seilbh a choinneáil, caithfidh siad dul chun cinn. Alfie McNulty. Tuirse anois do na himreoirí seo. McNulty déanamh go maith. McCready arís, tiocfaidh sé siar. Rinne Meiriceá seo sa gcéad chluiche agus d'íoc siad as. Eoin McGivney. Luke Moran i mbun seilbhe. 3 chúilín idir eatarthu. 0-6 le 0-9. Nua Eabhrach ar fháil ag brú suas. Caithfidh sibh seilbh a choinneáil. Déanta go maith an t-am sin acu ag Eoin McGivney. Ach má choinníonn tú seilbh. Rófhada. Tiocfaidh scór bealach eicínt. Faighte ag Conor Redican. Ó, sin pas deas. But an scór cinniúnach fós ag Londain. Faighte ar ais ag Redican. Redican! Ó, blocáil iontach déanta an t-am sin ag Aaron Traynor. Blocáil iontach, b'fhéidir gur cheart dó phointe a thógáil. Ní dhearna sé sin. Agus an cluiche seo fós beo. Agus Nua Eabhrac i mbun seilbhe. Seansanna chuile áit anseo ag Londain an cluiche seo a chríochnú. Ach tá muid fós ag imeacht agus fós ag imeacht linn. Faighte ag an t-ionadaí, sin Nicky Lang. Cos faoi cheart mar cosa úra aige. Cosaint mhaith déanta ag Londain. Cinneadh anois le déanamh ag Nua Eabhrach. Agus an cinneadh sin déanta go héasca dhóibh mar tá cic saor eile géillte anseo ag Londain. Agus bhí thart ar b'fhéidir cheithre nóiméad. Ní fheicim sin clog ar thaobh láimhe deise ach tá mé ag ceapadh thart ar cheithre nóiméad fágtha againn. Agus seans acu an bhearna a laghdú go péire. Ach níl an ceann seo éasca. Agus bheatha fiú le momentum. Tá an ceann seo amú. B'fhéidir go mbeadh an lá le Londain. Ceann sin buailte aige agus tá sí sin ard ach tá sí thar an trasnán ag Shane McElligott. 0-9 le 0-7. Rudaí eile á dhéanamh ag Nua Eabhrach ach momentum ar fad acu. Bhuel tá 26 ag teacht chun páirce. Ar ais arís sna Jamie Murphy cheapfainn. In áit Matthew Joyce, an sé isteach mar gortú fola níos túisce. Thart ar 3 nóiméad nó 2 nóiméad go leith fós san imirt anseo. Caolán Doyle. Arís tá sé fada ar oibrigh sé go Londain le cúpla nóiméad níor oibrigh ach tá oibrithe an uair seo agus seilbh faighte acu. Nua Eabhrach ag brú suas, caithfidh siad seilbh faighte ar ais ag Nua Eabhrach anseo agus cic saor ag Nua Eabhrach. Bhí seilbh ag Londain, chaill siad é. Ach tá siad fós dhá chúilín le fána. Tiernan McLaughlin. An ghrian ag dul faoi anseo i dtuaisceart chathair Bhaile Átha Cliath. Ach siad leaids na cathrach Londain agus Nua Eabhrach atá ag cuartú an pheil. Sí faighte an t-am seo ag Jack Gleeson. Amach ag Kavanagh. Tá am acu dhá phointe aonair a fháil. Thabharfadh sé sin go am breise don darna cluiche as a chéile. Am breise sa gcéad sa gcéad chluiche ghnóthaigh Meiriceá. Siad foireann Mheiriceá is Nua Eabhrach ag críochnú go láidir. Emmett Loughran. Faighte ag McElligott. McElligott go hard! McElligott thar an trasnán! Tá na foirne ar comhscór! 0-9 le 0-3 agus sé le cúilín iontach eile. Agus sé sé an laoch go Nua Eabhrach agus tá b'fhéidir nóiméad go leith fós san imirt againn a bhuí Nua Eabhrach cúilín na bua. Danny Corrigan bainte go pháirc acu. Cic saor tógtha go sciobtha, cic amach tógtha go sciobtha. Ceart ag an réiteoir. Ní raibh an t-ionadaí théis an pháirc a fhágáil. Go díreach cé atá tagtha isteach. Ach Nua Eabhrach na scóranna ar fad faighte acu anois. Doyle. Chuaigh sé fada go minic. Agus níl ag éirí le Londain. Mbeidh briseadh croí arís go leaids Londain an ceann seo buailte amach go lár na páirce. Cé a ghnóthós í? Tá sí faighte ag Londain agus faighte ag Murphy. Soicindí ag imeacht anois. Murphy a dhul chun cinn. Cic saor ag Londain. Ní thabharfar chun cinn é. Níl siad sásta chun an cluiche seo a ghnóthachtáil anois. 13 nóiméad ó fuair Londain scór. Nóiméad amháin fós san imirt againn. An mbeidh cúilín na bua ag Londain? Nó beidh cic saor acu ach tá siad rófhada amach. Conor Redican, caithfidh sé a dhul sciobtha anseo. Go díreach cé siad ag fanacht le. Caithfidh sé deifriú anseo agus dul sa tóir ar scór. Clog stoptha ansin ag an réiteoir tar éis job maith an tráthnóna. Faighte Conor Redmond. Noel Maher, an féidir le Londain scóráil? Ceathrar fágtha ag Londain thiar. Ciallaíonn sé sin go bhfuil Caolán Doyle imithe chun cinn. Bhí seans ag Conor Redican níos túisce. Blocáil uaidh. Redican, rian na buntáiste aige. Ba cheart dó tabhairt faoi. Tá an buntáiste aige. Tá cic saor aige. Noel Maher. Caithfidh sé dhul siar píosa maith leis é seo a thógáil. Táimid ar comhscór 0-9 le 0-9. Maher ag cuartú rogha cinnte agus caithfear isteach an pheil. Níor tógadh sách sciobtha é. Beidh seans amháin anseo ag Nua Eabhrach ach caithfidh siad seilbh a bhogadh go sciobtha. Tá siad á thógáil in áit iomlán mícheart chomh maith. Agus bhuel, soicindí atá fágtha seachas aon rud eile. An bhfuil a dóthain ama acu? Feicfidh muid linn. Buailfear an ceann seo fada isteach i dtreo Brian Coughlan. Caillte Coughlan. Agus cheapfainn go mbeidh am breise againn don darna cluiche as a chéile. Ach níl anois, tá cic sleasa ag Nua Eabhrach. Agus seo an seans deireanach, cheapfainn. Níl an bonnán séidte fós. Ach cheapfainn go gcaithfidh sé seo a dhul thar an trasnán. Tá an bonnán séidte. Jack Gleeson mar sin le Nua Eabhrach a chur isteach sa gcluiche Dé Domhnaigh. An cluiche ceannais i bPáirc an Chrócaigh. Bhí siad 0-9 le 0-4 chun cinn le fána. Seans ag Gleeson iad a chur isteach sa gcluiche leathcheannais. Gleeson le ciumhais na bróige. Ach tá sí sin ar thaobh na láimhe deise agus don darna cluiche tráthnóna beidh am breise againn mar tá na foirne théis críochnú ar comhscór. 0-9 le 0-9, Nua Eabhrach 0-9, Londain 0-9, am breise don darna cluiche as a chéile. Fáilte ar ais mar sin agus an dara am breise againn tráthnóna. Agus an caithfear an caithfear na leathphingine a dhéanamh arís. Agus Londain, bhuel, bhí siad beagnach ann. Bhí siad píosa amach chun cinn ach tháinig Nua Eabhrac le bheith féaráilte dhóibh ar ais go láidir. Agus beidh ar a laghad 20 nóiméad eile go bhfeicfidh muid cé bhéas le Meiriceá sa gcluiche ceannais dá Meiriceá a chríochnaigh théis am breise chomh maith, fuair siad an darna cúl agus chuir sé sin deireadh leis mar chomórtas. Agus go mbeidh Londain b'fhéidir le cóir na gaoithe sa gcéad chuid den chéad leath seo. 9 le 0 9 mar sin. Chéad cúpla scór tábhachtach. Bhí seansanna. Bhí seansanna dá thaobh ach cinnte bhí seansanna ag Londain an bhearna a mhéadú. Mar sin thosaigh an chéad chluiche ag 5 a chlog. Tá muid ag tarraingt ar 5 nóiméad théis a 9. Agus fós níl fios againn cé bhéas sa gcluiche ceannais i gCraobh Shóisir na bliana seo. Agus feicfidh muid cic in éirice, feicfidh muid linn. Nua Eabhrach ag críochtú go maith. Traynor le bheith ag aclaíocht ard ag an bhfear sin, liathróid álainn isteach sa spás i dtreo McElligott. Tá riail an buntáiste aige. B'fhéidir sé faoi chúl anseo. Buailte aige agus buailte thar an trasnán aige. Agus 0-10 le 0-9. Níos túisce cúpla bliain as a chéile anois. Cluichí ceannais caillte ag Londain i gcoinne Nua Eabhrach. Bhí siad ag súil le imirt sa gcluiche leathcheannais, bhí siad beagnach ann. Mbeidh sé sin mar buille síceolaíoch do leaids na Breataine. Feicfidh muid linn, ceann sin á gafa san aer deas ag Joyce. Tagtha isteach arís, faighte ag Maher. Maher. Agus déanta go maith an t-am sin. Ag Nua Eabhrach cosaint mhaith acu, Jack Gleeson. Níos fearr b'fhéidir i mbun na bróige san am breise agus gan tríd na lámha baineann sé go leor fuinnimh asat. Pas lámha ard ansin, faighte ag Traynor. Traynor an-fheiceálach cheana féin sa am breise. Séamus Carolan as Naomh Pádraig ag tosú don am breise seo. Sé isteach deireanach sa ghnáth-am. Agus iad ag dul faoi anseo faoi dheireadh thiar thall, bhí teas ann níos túisce. Níl teas anois ann. Ach Traynor. Chéad scór faighte ag Nua Eabhrach i gcoinne na gaoithe sa dara leath, sa gcéad leath seo. Gleeson. Aaron Traynor. Spás anseo ag Loughran ach Shane Kavanagh a choinneos i mbun seilbhe. Caithfidh tú bheith cúramach anois cén uair a bhrús tú suas san am breise. Ach beidh Nua Eabhrach sásta mar tá siad ag imirt coinne na gaoithe. Faighte faoi dheireadh ag Emmet Loughran. Téann Loughran trasna. Fad í faighte faoi dheireadh ag Ronan Melly rinne difríocht sa dara leath. Agus Nua Eabhrach ag úsáid na cloigne go maith anseo agus ag úsáid an chloig chomh maith. Gleeson. Loughran agus ar aon rud eile beidh sé b'fhéidir féaráilte na himreoirí ar fad, beidh siad ar fad tuirseach Dé Domhnaigh. Le brath cé bheas ann. Ceann sin aistrithe i dtreo Kavanagh. An mbeidh Derby mór Mheiriceá i gceannáras Dé Domhnaigh? Scór agus seans anseo, bhfuil sí sin ann? Níl. Ceann amú. Mí-ádh an t-am sin ar Tiernan McLaughlin. An scór mar atá, cúilín eatarthu. Caelan Doyle a rinne a chuid sa ghnáth-am, fuair sé 2 scór ó chiceanna saora agus rinne sé sábháil mhaith. Ach ciceanna saora a ghéill siad sa dara leath sin. Agus deacrachtaí acu leis an gcic amach. Tá sé ar fad an uair seo. Na fir mhóra ag éirí ach sé an fear is mó ar an bpáirc sin é. Ronan Melly a ghnóthaigh an ceann sin go Nua Eabhrach. Melly anois agus spás amach roimhe. Fós ag imeacht leis. Cuartú b'fhéidir cúnamh. Fágann sé fear taobh thiar dhó, an ceann seo buailte an uair seo ag McLaughlin. Lag-iarracht isteach i lámha Caolán Doyle. Dhá sheans nach thóg Nua Eabhrach agus b'fhéidir nach seans anseo ag Londain dhul ar ionsaí. Faighte ag Conor Redmond anois. Redmond, na himreoirí ag tuirsiú. Caithfidh Londain cúpla scór a fháil le cóir na gaoithe sa gcéad leath. Matthew Joyce, faighte aige. McGarvey tagtha chun páirce, Aidan McGarvey nach raibh sách aclaí le tosú ach tá sé tagtha chun páirce. Donncha Byrne, Caolan Doyle tagtha chun cinn chomh maith. Iad ag iarraidh seans ar scór dúbailte ach Nua Eabhrac ag brú amach orthu. Conor Redmond anois. Díreach ag dul ón stua McIntyre. Joyce, fear Naomh Ciarán agus Maher. Cheap b'fhéidir Maher go raibh sé beagnach gnóite acu na ciceanna 4-5 sin Doyle. Fear mór láidir é Doyle. Ag dul thimpeall ar Traynor. Fós ag imeacht tá Doyle agus iomarca coiscéime deir an réiteoir. Agus stop san imirt anseo. Bhí Doyle ag cuartú cic saor, ní bhfuair sé. 26 tagtha ar ais i bpáirc sin Jimmy Murphy. An tríú uair go Murphy tagtha isteach. Cinnte, cé tá bainte den pháirc. Conor Redmond ag siúl ón taobh seo. Agus an t-am tosaigh arís. Nua Eabhrac, cúilín chun cinn. 10 le 0 9. Ach a bhfanfaidh sé mar sin. Agus gortú cloigne anseo ag an réiteoir. Stop leis an imirt. Tá an chaill Terry Gallagher le gortú níos túisce. Cén ceart ag an réiteoir? Stop leis an imirt. Buille féaráilte a bhí ann ceart go leor. Tá sé deis go roinnt de na himreoirí anois uisceáil. Meiriceá sa gcluiche ceannais an bua sin acu níos túisce. 2 13 le 1 11. Iad imithe abhaile anois ag an óstán agus iad fáil faoi réir don Domhnach. Cheapfainn go mbeidh siad sásta go maith go bhfaca siad am breise anseo. Sean McGready atá gortaithe anseo go Londain. Stangadh bainte as, sé ceart go leor. Agus beidh seilbh anseo ag Nua Eabhrach ag Brian Coughlan. Agus ní féidir scór as an gceann seo. Bhuel, ní féidir scór chomh domhain atá sé. Téann sé siar. Traynor arís. Caillte an uair seo aige bhfuil. Faighte ar ais ag Londain. Murphy ag dul síos ar an bpeil. Taithí aige. Tógtha go sciobtha. Caithfidh Londain a scóráil. Agus Kearney. Seans ar chúl aige. Píosa maith ó shoin. Faoin staid seo, beirt dul isteach sa ngreamú ach faighte ar ais ag Nua Eabhrac agus Paudie Mathers. Agus beidh tuirse, beidh botún san am breise anseo, níl aon dabht faoi. Tá muid leath bealaigh tríd an chéad tréimhse. Ceann sin caillte, faighte ar ais ag Londain. Agus Jamie Murphy, i mbun seilbhe. Londain, cúilín amháin le fána. Agus an líon beagnach imithe anseo i mBaile Átha Cliath. Agus an slua breá ag bailiú isteach anseo i mBaile Aba ag baint sult as an gcluiche. Bhí Londain ag baint sult as an gcluiche go dtí gur tháinig Nua Eabhrach ar ais. Féidir leo dhul ar chomhscór anseo arís. Ceann sin faighte acu, siod é Conor Redican. Redican, is í sin. Casadh, ní chasfaidh sí sách fada. Agus imithe amú. Crump anois go deas go Jack Gleeson. Ní dóigh go an réiteoir stop leis an imirt le crampa. Beirt as Nua Eabhrac thíos anois le crampa. B'fhéidir go raibh sé stop leis anois. Coinníonn súil air ach ní gá dhó. Anois tá sé gur stop leis, b'fhéidir an ceart aige. Agus na crampaí ag cur as do na himreoirí. Jack Gleeson ceann acu agus cúilín amháin eatarthu ní fhaca ach aon scór amháin san am breise seo. Agus b'fhéidir ionadaí á dhéanamh ag Nua Eabhrach. T-léine Henry Barrett go suas an scór agus uimhir 14 ag teacht isteach. Nó uimhir 25 ag teacht isteach arís go Londain. Sean Hickey. An áit Ali Kearney. Mickey agus Murphy mar sin tugtha isteach cúpla uair. Cheithre nóiméad fágtha. Ach cheapfainn go mbeidh ar Nua Eabhrach athrú a dhéanamh chomh maith. Beirt mar sin thíos ag Nua Eabhrach. Ach Gleeson tagtha aige féin. Agus cóir leighis a fháil. Fir Nua Eabhrach an pháirc a fhágáil. Agus bhí Jatín a bhíonns crannport agus ceapaim go b'in Ian Kavanagh ab é. Ach tá Nua Eabhrach cúilín amháin chun cinn. Tí dhaonna ag Nua Eabhrach. Anois, réidh le tús arís. Ceithre nóiméad fós san imirt againn. Ceann sin suas san aer ag Patrick Gearin. Í gnóite san aer an t-am sin ag Redican. Agus tabharfar an ceann seo chun cinn. Anois, cinneadh le déanamh Londain. Ba cheart dóibh ceann éasca a thógáil. Bhuel, níl sé á thabhairt chun cinn, cheap mise go mbeadh. Anois, Noel Maher, beidh cóir na gaoithe leis. Caithfidh sé a dhul siar ach cuimhnigh go bhfuil go leor ama caite mar sin tiocfaidh sé gearr ag Redican. Redican. Aidan McGarvey. Scéim deas ag McGarvey le spás dhó féin. Caithfidh Londain scóráil agus scóráil go sciobtha mar tá siad ag imirt le an ghaoth sa gcéad leath seo. Morahan. Amach fad le Maher. Captaen na foirne. Morahan anois. Spás aige tabhairt faoi ach tá Nua Eabhrach ag fágáil an spáis sin dhó don scór dúbailte. Doyle. Dul san áit nach bhfuil spás. Cic saor aige. Tá. Déanta maith ag Caolán Doyle agus beidh seans anois ag Doyle nó Maher tabhairt faoi. Agus chuirfeadh sé seo Londain chun cinn. Agus tabharfar an pheil chun cinn agus cinneadh le déanamh ag Londain. An dtabharfaidh siad chun cinn é nó fágfaidh siad ag Maher agus lucht bainistíochta Londain. Goggins, here. Seo sínte isteach á cur thar an trasnán í agus tá sé ceart. Cuid na foirne ar comhscór, ní fhaca muid ach aon scór roimhe seo san am breise. Agus Conor Redican le cic saor éasca go maith. A chuirfeadh 0-10 le 0-10 ar chlár an scóir sin déanta aige. Mar sin Londain lena chéad scór in am breise. Dhá nóiméad fós san imirt againn. Gearan mar sin. Tá an ghaoth ina choinne. Seo an taobh eile den pháirc. Cé a an briseadh sin gnóite ag Nua Eabhrach. Déanta go maith acu ach tá an seilbh faighte acu agus coinnithe acu ach greamú ró-láidir ansin ag Aidan McGarvey. Nua Eabhrach liathróid fada, ní fhaca mórán dhó tráthnóna ach preabadh sí sin. Agus feicfidh an rás sin ag Matthew Joyce. B'fhéidir go mbeadh seans eile ag Londain anois leis an ngaoth sa gcéad chuid den am breise seo. Beidh 10 nóiméad eile againn ach tá 2 nóiméad, nó nóiméad go leith fós san imirt againn. Nóiméad amháin. Níl an méid sin ama acu, caithfidh siad í a bhogadh go sciobtha. An ceann seo imithe chun cinn fad le Ryan McGreedy. Is fiú dhóibh anois dhul sa seans. Conor Redican amach fad le Maher. B'fhéidir go dtiocfadh Maher an ceann seo le ciumhais na bróige. Tá spás aige, fanann sé le Doyle, Doyle tíocht taobh thiar dhó. Caithfidh siad cinntiú anois go dtabharfaidh siad faoi na postaí ar a laghad. Eoin McKiveney. Maher. Maher tabhairt faoi. Buille mór iontach ag Maher. Tá sí sin gleoite ag Noel Maher agus an brat arís ardaithe aige. Agus Londain imithe 2 chúilín chun cinn. Sin an fáth gurb é captaen na foirne ag imirt do Londain leis na blianta. Scór mór é sin, díreach roimh leath ama. Agus gearr uainn an bonnán. Ceann íseal buailte, mbeadh seans amháin eile acu, ní dóigh liom go mbeadh. Nó b'fhéidir go mbeadh anois. Í sin pioctha suas anseo ag McCready. Caithfidh sé dhul sciobtha, John Lavelle. Agus an bonnán séidte. An bonnán séidte, ach rud is tábhachtaí do Londain, go bhfuil siad 2 chúilín chun cinn, 0-2 le 0-10. Agus ní raibh a ndóthain ama ansin ag Londain dul sa tóir ar scór amháin eile. Na himreoirí an dá thaobh spíonta anseo. Agus beidh briseadh anois leath ama. Tá 2 nóiméad ann. Agus tosóidh an clog arís. Mar sin, scór leath ama in am breise, Londain 0-12, Nua Eabhrach 0-10. 2 phointe chun cinn. Nua Eabhrach fuair an scór sin. Chéad scór in am breise. Ach Maher le scór inspioráideach. B'in an difríocht idir na foirne. Agus bhí faoi gleite agus sé fáil beagáinín dorcha anois faoi dheireadh. Ach tá an ghaoth sin ag Nua Eabhrach sa dara leath. Réiteoir fad leis na maoir uisce anois sách fada den pháirc. Agus é sin déanta faoi dheireadh thall acu mar sin. 10 nóiméad fós san imirt, tá na tuile go deimhin a lasadh anseo. Ionad Náisiúnta Cumann Lúthchleas Gael. Ceann fada anois amuigh díreach isteach i dtreo Coughlan. Cé a bhuafas an briseadh? Í sin gnóite ag McLaughlin. Coughlan sínte ar an talamh, sé ceart go leor. Ach tá seilbh ag Nua Eabhrach, tá Coughlan fós. Níl sé tagtha aige féin. Aaron Traynor. Tús maith aige sa gcéad leath agus chruthaigh sé an chéad scór bhí Nua Eabhrach. Tá ag Nua Eabhrach neart am acu. Loughran, síotann siad go maith in gnáth-am ag bualadh isteach na postaí sin. Agus ní gá dhóibh sa tóir ar scór na dúbailte fós. Ach ba mhaith leo ceann. Ceann seo faighte ag Jack Gleeson. Campa Conansco níos túisce. Maith aimsithe chomh fada le Aaron Traynor. Traynor istigh ar paiste spáis aimsithe sí faighte Ashley London anois. Bhfuil siad in ann brabach a dhéanamh as seo agus scóráil roimh an ionsaí. McCready agus ó beidh cinneadh le déanamh ag an réiteoir anseo. Agus tá an réiteoir Cinnte. Bhuel tá bhí na bhí na cártaí caillte aige. Ach thug sé a chuid ama anseo. Cinneadh ceart a dhéanamh. Is cic saor cinnte atá ann ach cárta. Agus ní fhaca muid aon chárta roimhe seo. Sean Price as Nua Eabhrach. Ní bheadh tú ag iarraidh cárta dubh sa gcluiche seo. Agus cárta buí cheapfainn. Cinneadh ceart b'fhéidir ag an réiteoir féachaint mar bhí sí ard seachas soiniciúil. Ach ciallaíonn sé go bhfuil seilbh anois ag Londain, na tuilsoilse lasta. Aisteach rud i mí Iúil ach tá sé leathuair tar éis a 9. Agus tráthnóna Dé hAoine do na himreoirí seo beidh siad ag cneasú agus ag iarraidh teacht acu féin amárach más ann dhóibh tabhairt faoi Páirc an Chrócaigh Dé Domhnaigh. Agus tá castáil le foireann USGA ach an iomarca coiscéimeanna tógtha ag fear Londain agus réiteoir ann a tugadh ar ais eisean sách sciobtha. Agus Traynor dul chun cinn. Ach ní féidir an ceann sin a thógáil sciobtha. Traynor, tiocfaidh sé sin. Anois seans anseo ag Nua Eabhrach. Agus í chun cinn ag Ronan Melly. Melly casadh, cúpla coiscéim sa mbreis tógtha aige, faighte ag Rory O'Riordan, captaen na foirne. Londain ag cosaint, amach fada le Price. Bhfuil sí sin faighte ag Senan? Tá sí thar an trasnán aige. Fuair sé cárta buí níos túisce. Ach tá an brat bán anois aige. Cúilín idir na foirne, cuimhnigh go bhfeicfidh muid cic in éiric anseo má chríochnaíonn sé ar comhscór. Ach tá 2 nóiméad agus 17 soicind caite sa dara leath. Caolán Doyle. Ceann sin bhfuil sí go thaobh na bróige. Cé a ghnóthós í faighte ag Nua Eabhrach. Nicky Lang bhraith anois gurb iad Nua Eabhrach a bheas i gceannas anseo sa bpaiste ag an dara leath mar tá an ghaoth sin acu. Ronan Melly. Scór amháin eatarthu, 0-12, 0-11. Ní haon rud go bhfuil an méid sin scóranna aimsithe. Bhuel, tá an cluiche seo teann agus teannas le brath. Séamus Carolan as Cumann Naomh Pádraig chun cinn, chomh fada le Fintan Corbett. Bhí ar fheabhas sa gcéad leath do Nua Eabhrac, Corbett chun cinn, ag iarraidh casadh siar, casadh cúpla an iomarca agus b'fhéidir cúpla coiscéim sa mbreis. Tá leis. Agus tiocfaidh sé isteach fad le Carolan arís. Séamus. Siar an bealach ar fad, fad le Emmet Loughran. Melly. Ar Londain arís chun sa tóir ar, ar buille agus iarracht. Melly ag casadh, casadh siar fad le Loughran. Londain ag iarraidh b'fhéidir An scór dúbailte, an seans dúbailte a ghéilleadh, níl siad ag iarraidh scór éasca. Ghéill siad ciceanna saor sa dara leath sa gnáth-am agus sin é. Sin a bhí an fulaingt ag tarlú dhóibh mar bhí na scóranna ag teacht ró-éasca. Níl siad ag iarraidh an botún céanna a dhéanamh. Carolan. Bogann McElligott. Déanta go deas aige isteach i dtreo Coughlan. Brian Coughlan chun cinn. Brian Coughlan thar an trasnán. Na foirne ar comhscór agus an-scór foirne ag Nua Eabhrach. Coughlan sínte ar an talamh agus fear Londain sínte ar an talamh chomh maith. Ach ní féidir leis an réiteoir stopadh go chuile cheann ach an oiread. Coughlan ceart go leor ar leathchois ag tíocht amach. Fágann fear Londain sin Ó McKeaveney a chomhleacaí thiar ansin agus tógann siad an ceann seo fada. Doyle amach i dtreo Maher. Ach an réiteoir agus sonc beag sa droim, cic saor a bheas ann go Londain. Chúig nóiméad go leith fós san imirt againn. An bhfuil scór na bua ag ceachtar de na foirne seo? Tuigeann Londain anois go gcaithfidh sé a dhul sách gar don chúl le scóranna a aimsiú. B'fhéidir cosa úra. Ceann acu sin ar Hickey. Níl mé fillte ó ghortú seachas sin, seans go mbeidh sé ag tosú. McCready. Chuir sé briseadh deas sa dara leath. Ceann seo faighte ag Hickey, bhfuil sí sin aige? Tá sí sin faighte ag Hickey! An-scór ag Seán Hickey, fillte ó ghortú, tagtha isteach ón mbinse. Agus Londain, cúilín chun cinn uair amháin eile, 13-12. Agus gortú eile anseo go Nua Eabhrach chun an réiteoir stop leis an imirt. Agus is mó stopadh atá in imirt anseo, uimhir 13 sin Jack Gleeson, an darna huair den tséimí síos le crampa agus ceapaim go bhfuil a rás rite. 15:21 caite ar an gclog anseo i mBaile Aba. Agus bhuel, sibh ag baint taitneamh as na cluichí seo sa mbaile, nó i Meiriceá nó Londain. Uimhir 19 Eoin Reilly teacht isteach go Londain in áit Jack Power. Chúig nóiméad fós san imirt againn. Leathuair tar éis 4 i Nua Eabhrach. Leathuair tar éis 9 i mBleá Cliath. Ach an rud is tábhachtaí ná go bhfuil Londain chun cinn. Patrick Guerin, níl an méid sin déanta aige sa dara leath, bhí seilbh ar fad ag Nua Eabhrach. Londain ag brú suas, déanta go maith ag Fintan Corbett. An cic saor gnóthaithe aige, níl, titeann sé an talamh. Caithfidh sé an pheil sin a phiocadh suas, tá sé faoi bhrú. Tá sí míniú fata te ar Nua Eabhrach anois. Paddy Matthews faoi bhrú, éiríonn leis an seilbh a chur chun cinn ar bhealach amháin nó bealach eile. Ach an féidir le Nua Eabhrach scór eile a aimsiú agus an cinneadh ceart ón réiteoir. Agus d'imigh fear Nua Eabhrach díreach sa tóir ar an ngreamú ansin. Seamus Carolan agus b'fhéidir an iomarca spreactha an t-am sin aige agus tuigeann Londain anois go bhfuil an clog leo. 4 nóiméad fós san imirt againn. Eoin McGivney. Bhí siad beagnach ann gnáth-am. Tá siad cúilín amháin chun cinn. Caithfidh siad seilbh a choinneáil a chur chun cinn chomh maith. Bhfuil fuinneamh ag Nua Eabhrach brú amach. Luke Moran. Sin cluiche ar fad imirt. Farrell anseo. Sean McGready tháinig isteach. McGready smach spás amach roimhe. Sean ag imeacht leis. Bhfuil sé in ann péire a chur eatarthu? Níl. B'in an seans. B'in an seans. An ceann sin imithe amú agus deifir anois ar Nua Eabhrach. Tiocfaidh siad faoin trasnán. An t-aer lasta anseo agus an seilbh gnóthaithe ag Londain. Ach í faighte ar ais ag Nua Eabhrach níl. Preabann sí. Faighte. Matthew Joyce. Siar a théanns Londain arís. Bhí seans acu dul chun cinn. Alfie McNulty. Bhí go himreoirí nach bhfuil in ann rith ná bac le siúl ná bac le rith. Faighte ag Luke Moran. 3 nóiméad fágtha ar an gclog. Scór eile agus beagnach an lá le Londain. McNulty. Moran. Crosann láimhe deise. Tabharfaidh sé faoi. Casfaidh sí isteach. Tiocfaidh sí thar an trasnán ag Luke Moran, fear Tara. Agus an-scór ag Londain. 0-14 le 0-12. Agus faoi dheireadh thiar thall an bhfuil An bhfuil Nua Eabhrach cloíte acu? Ach chuaigh sé go snaidhm an rópa sa ghnáth-am agus anois tá Londain suí siar. Cuimhnigh go bhfuil an ghaoth sin ag Nua Eabhrach faighte acu. Tá an seilbh acu chomh maith. Ach caithfidh anois Carolan dhul chun cinn agus rud eicínt a chruthú. Greamú láidir, fisiciúil ansin. Faighte ar ais ag Londain. Donncha Byrne. Imreoirí titim ar fud fad na páirce. Seans anseo ag Alfie McNulty. Leis féin tá McGready. Seilbh faighte ag Seán McGready. Cúl agus ag thart. Cúilín beidh siad beagnach ann. McGready thar an trasnán! Dhá nóiméad fágtha, 3 chúilín eatarthu agus an bhfuil Londain faoi dheireadh thiar thall théis Nua Eabhrach a chloí. An gcraobh shóisir théis cúpla bliain go briseadh croí i bPáirc an Chrócaigh. Cluichí ceannais a bhí ansin, seo cluiche leathcheannais. An ceann sin agus, bhuel, thit Eoin Reilly isteach ansin. Scór anois ag teastáil ó Nua Eabhrac. Caithfidh siad rud eicínt a chruthú go sciobtha. Faighte ag McElligott. McElligott ceann fada ach ní bheidh sí sin cruinn. Coinnithe istigh go deas ag Jack Gleeson. Gleeson, trasna fad le Traynor, Traynor sa tóir ar chúl, Traynor! Thar an trasnán agus titeann maor uisce Nua Eabhrach ina as a sheasamh anseo mar bhí sé go raibh seans aige. 0 13, 0 15. An clog stoptha. Nóiméad amháin fágtha ar an gclog. Nó 59 soicind má tá tú ag iarraidh bheith cruinn. Dhá chúilín idir na foirne. Taobh líne dhul trasna féin a seiceáil cé mhéad atá fágtha ar an gclog. An bhféadfadh sé tarlú arís. Shane McElligott a chuir na foirne ar comhscór i ngnáth-am le cic dúbailte. Uimhir 5, Emmet Loughran, an physio ansin i Nua Eabhrach. Déanann comhartha go gcaithfidh sé an pháirc a fhágáil. Méid ionadaí atá tagtha isteach deacair cinntiú bhfuil ionadaí fágtha acu. Tá nóiméad amháin ag Nua Eabhrac. Caithfidh siad an chic saor, cic amach seo a riotáil. An liathróid ina láimh ag Caolán Doyle. Ach leanta Londain an taobh eile den pháirc ina seasamh. An-chluiche, an-chríoch leis na cluichí ar fad. Doyle, liathróid amháin go Londain nuair a thosós an clog. Doyle, caithfidh sé a dhul fada a sheoladh. Clog tosaigh, 59 soicind mar sin. Buille Doyle, ceann sin suas san aer. Cé a ghnóthós í? Á, gnóthaithe ag Donncha Byrne! Agus seans anois ag Londain a dhul chun cinn agus b'fhéidir cúilín na bua a fháil. Ceann de na hionadaithe ag rith suas an taobhlíne. Tá an t-am ag imeacht. Ceathracha soicind. Má choinníonn siad seilbh na liathróide beidh siad ag dul go Páirc an Chrócaigh arís. Siar roinnte fada Eoin Reilly. Spás anseo ag McGivney. McGivney isteach sa gcúinne anois tá an clog. 25 soicind. B'fhéidir go b'in sin. Casann Alfie McNulty. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Ach ar dheis ach cheapfainn go b'in sin. Ní bheidh dóthain ama. Bhfuil an clog stoptha arís? Níl an clog stoptha arís. Cárta buí. Ach ní dóigh liom go bhfuil a dóthain ama. 17 soicind ceapfainn atá fágtha ar an gclog. 19:43. Caithfidh Nua Eabhrac dul fada agus caithfidh siad scór dúbailte a fháil. Ceann seo buailte ag Kieran. Fada. Cé a ghnóthós an ceann seo? Ó, gnóthaithe ag Ronan Melly. Tá deifir orthu. Soicindí atá i gceist ní féidir le Londain feall a dhéanamh. Faighte ag Coughlan. Tá an t-am ag imeacht. Kennedy. Agus sin sin! Tá sé gnóthaithe ag Londain. An briseadh croí i gcoinne Nua Eabhrach. Ach tabharfaidh siad aghaidh ar foireann Mheiriceá Dé Domhnaigh sa gcluiche ceannais i bPáirc an Chrócaigh. An scór deireanach i gcluiche leathcheannais na hÉireann i ngrád na sinsear, Londain faoi dheireadh thiar thall ar 0-15, Nua Eabhrach ar 0-13. Beidh an cluiche ceannais ar bun dar ndóigh ar Spórt TG4 YouTube Dé Domhnaigh. Go dtí sin, trua na magaidh. Agus Seán McCready caithfidh sé casadh siar agus an ceann seo faighte ag Conor Redican agus an chéad scór faighte ag Londain. An chéad scór ag casadh ar an deasóg, sleaschéim le dhul thimpeall an t-am sin ar an gcosantóir agus scór deas aige. Ní raibh mórán rogha ag Maher mar sin. Tá sí sin ag breathnú go deas agus tá sí sin go hálainn ar fad ag Noel Maher. Tú b'fhéidir thug Ciap botún déanta agus í faighte an t-am sin McGready. Seans ar chúl anseo ag Ali Kearney. Ó Kearney! Thar an trasnán. Í faighte anseo ag Luke Morahan. Mbeidh sé de mhisneach aige. Beidh agus sin an fáth mar tá sí aige. An-scór ag Morahan. Ceann sin trasna agus Ceann seo buailte ag Maher. Bheadh sí sin mar scór iontach. Tá sí faighte ag Maher agus ceann amháin de. Sciobtha tógtha isteach ansin i dtreo Gleeson. Agus Gleeson ag cuartú an deasóg. Ach tá sé théis scór a aimsiú. Scór deas. An chéad scór. Maher tabhairt faoi. Buille mór iontach ag Maher. Tá sí sin gleoite ag Noel Maher agus an brat ar ais. Londain ag cosaint amach fada Price. Bhfuil sí sin faighte ag Senan? Tá sí thar an trasnán aige. Fuair sé cárta buí. Bogann McElligott. Déanta go deas aige isteach i dtreo Coughlan. Brian Coughlan chun cinn. Brian Coughlan thar an trasnán. Na foirne ar comhscór agus an. Ceann seo faighte ag Hickey, bhfuil sí sin aige? Tá sí sin faighte ag Hickey! An-scór ag Seán Hickey, fillte ó ghortú. McNulty. Moran. Casann taobh láimhe deise, tabharfaidh sé faoi, casfaidh sí isteach, tiocfaidh sí thar an trasnán ag Luke Moran, fear Tara. Faighte Seán McGrady, cúl agus ag thart, cúilín speisialta beannach ann, McGready thar an trasnán! Gleeson, trasna fada le Traynor, Traynor sa tóir ar chúl, Traynor! Thar an trasnán agus titeann maor uisce.